Samaykunaka ishkay tiyan, shukka alli samay, shukka wakli. Alli samayka ñukanchikman shinchi kachun, kawsaypa alli kawsayta charinkapa kun samay. Shuk samayka ña kutin nalli samay kan. Ñukanchik paykuna, shuk waykukuna o shuk pukyukuna tiyan nalli samayta charikkuna. O na kashpaka, mashtimi millaykuna. Chay millay samayta charikkunapa ladopi ñukanchik tuparinchik, o ñukanchik rikuyta mishakpi ñukanchikta na imashan. Si paykuna chay millay samaykuna rikuyta mishashpaka ñukanchikta ashata irkiyachin, ñana alli kanchik. Y peleankichu ñukanchik kunan llaktapi gentekuna chay samaykunawan charinrachu, kawsanrachu, rimarinrachu, o ñana? Ya. O imashata rimayta yachay ushanchik imapi? Bueno, wakin ayllukunaka chay samaykunapi paykuna rikushpa katinra, pero wakinpika chay samaykunapika ña paykunaka ñana chay samaykuna tiyanta ñana yan, sino que más bien hampikunaka chay medicina occidental nishkakunalla alliyan ña, chaykunaka allichinka, wañunakukpipash sanoyachinka yan, o alli tukuchinka yan, pero na, ñana rikun samaykunamantalla wañunakunchikta. Chayka ña medicinas occidentales nishkakunawanpash ña pastillaskunata upyashpa kanakukpipash ñana pacha kakpika ña wakinpika chay millay samaymantalla kaktaka na yachaymanta ashtawan, ashtawan tukun y unayta kawsan wañunakushpa chay samaykunamanta. Wakinkunaka kutin na chayta ruran, ashtawan puntalla, puntalla mamakunapi y taytakunapi ashtawanpachaka ña chaykunataka rikun, ña wañunakushpa, ñana ushanakushpa o imapash shina chukrishpa ima rinakukpika, picharinkapa rin yurakunawan chay hampikunamanta yachakkunapapi. Chay na yachakkuna nishkakuna brujokunalla na kan, sino que hampita riksikkuna kan. Chay hampita riksikkunaka yurakunatallata yanushpa, yanushpa karay kallarin, y yurakunawan y pichashkawan alli tukuna kashpaka ña gentekuna sanoyashpa katin. Si ña kutin medicina occidental nishkatapacha ministishpa ña shinchiyashka ima wakinpi kakpi nishpalla, por ejemplo, vesícula, diabetes nishkakuna ña shinchi kakpika igual ña chayka doctorkunapa tratamientowanlla katin, pero chayra kallarikuk kakpika ña ñukanchikpa pampa yurakuna alli tukuchin. Kunanka nin, imashata kay samaykunaka ñukanchik kawsaypika imashata pakta kan nin ñukanchikwan? Ni rimay imashtimi cosechakunamanta, tarpunkapak nachu mañanchik, chaykunamanta, ima, nachu waykukunaman rishpa permisota mañana ninchik nachu, chaykunata kunan. Ya, samaykunaka ñukanchikwanka pakta kan ñukanchikpa kawsaypi, imasha nishpaka ña kunanpi yachakushkapi rimashpa cosmovisión andina nishkamanta rikushpaka, samaykunaka ñukanchikwan pakta kan kay wayrapi, pukyukunapi, waykukunapi, chay yaku waykukunapi, kuchakunapi y shinallata pampakunapi. Kunan nishpalla shuk pampaman rinchik, ña pukunakunka murukuna, chukllukuna, habaskuna, purutukuna, shina pukunakukllapita ña samayka chaypi kan. Chayka ñukanchik rishpaka, primero Pachamamata pagui nina kanchik, Allpa mamatash pagui nina kanchik pukuchishkamanta, kishpichiway, ña hapi kallarikripanimi kay mushuk murukuta pukuchishkamanta nishpa, ñukanchikka ña mishu shimipi nishpaka permisota mañashpa hapina kanchik. Chayka kishpichiway, ña hapikripanimi, pagui pukuchishkakumantaka nishpa. Shinallata yakuman rishpa, shina chay kuchakunaman rishpa o chay yaku ñawikunaman rishpa, waykuman rishpaka, imashti ña shamuparkani y yakukuta karaway, yakukuta hapikripanimi nishpa hapina kanchik. Chayka na, chayka paykunapash riksin, riksishpaka ña ñukanchikta ñana, sino que ñana millay samayka tuparin, sino que alli samay tuparishpa ñukanchikmanka shinchi kachun, alli kachun samayta karan. Kunanka chayllapita nikushpallata, imata Pachamama kanman? Pachamamaka kan tukuylla mundo andino nishpa o mundo naturaleza, ama tukuylla cada cosaskumanta rimankapa una sola Pachamama. Chayka plantakunamanta, yakukunamanta, ña kashna tukuylla tantachishka. Allpa mamaka ña solo allpamanta mas rimanchik. Ya. Kunanka imashtimi, kunanpi wambra, kuytsa wambrakunapika ñukanchik kawsaykuna, ñukanchik churakunakuna, ñukanchik rimaykuna kawsanra yankichu o ña kunkarishka? Imashpa? Ya. Ashtawan kipa wiñaykunapika, kunanpika ña ñukanchik kawsaymantaka kunkarishpa, kunkarishpa rishpa kanchik yari llaktakunapi. Y imashpa, porque ña rinchik yachakuna wasikunaman, yachakuna wasikunaman rishpaka ña shukkunawan tantanakunchik, shuk wawapura o shuk shina kuytsapura, wambrapurakuna, ña shukta shukta kawsaymantakunawan tantanakunchik. Ña chay tantanakushpaka, tal vez wakinpika ña katinchik ña mikuypi rikushpallata, ñana llakta mikunakunata yapa mikunchik, sino que ashtawan allikachinchik arrozta mikushpami alliyashpa. Chayka ña llakta mikuykunataka asha asha sakishpa rinchik. Y como ña chay pueblo ukupi mikunakunaka ashtawan como hatunkapalla pukuchishkakuna kaymantaka ña murukunapish ña solo fumigashkawan pukuchishkakuna kan, ima chuklluta nishpa, papata nishpa, ña millukukunata nishpa, pero tukuy ña fumigashpa, fumigashpa pukuchishkakuna kan, chayka ña ñukanchikman unkuyta kushpa, unkuyta kushpa rin, chaymanta kunanpika ña ashtawan haykata unkuykunawan hapi tukunchik. Chayra wiñanakushpallata ña hapi tukunchik cáncer, ña hapi tukunchik vesícula, ña wakinkunakari apenas 20, 25 añosman ña chayanchik sano kawsayta charinkapak. Chayka kunan kutin punta, ashtawan ñukanchikpa punta mamakunaka kawsashka kanmi, wakinkunaka 100 watakaman, wakinkunaka 100ta yallishpa. Paykunaka imashata shina 100ta ima yallishpa kawsan karka, ashtawan ñanka llaktamanta murukunatalla mikushpa kawsan karka. Chay kunan colada nishpa rimanchik, chay coladakunapa cuentapish mikun karka morochota lechewan o trigota ima, trigo morocho yanushpa, o sinoka zambota lechewan yanushpa shina mikun karka trigokunawan, quinoa apikunata, pero kunanpika ña ñukanchikpash ña shuk kawsayta hapishpantika ña, ñana shina mikunchik, ashtawanka jugo nishkakunata ima upyanchik, ña tukuy chay procesashpa upyanakunata rurashkakunata ima upyashpa purinchik, chayka ña wakinpika ña chaykunapish yallishkakuna ima kan, chayka ñukanchikmantallata unkuyta kurishpa katinchik. Kunanka nin, imatata imashtimi rimarinchik mancharinkapa ñukanchik chay cuentokunamanta, ñawpa rimaykunamanta manchankapa nin, mancharilla rimaykunata. Chayka hatun aya manchachin ashtawan. Chay imashti chukllu kurumanta rin. Mancharishpa rimaymanta nishpaka, manchachin shuk kurukuna, o kunanpika tukuymanta mancharinchik. Hansi kurukukunatapash mancharinchik. Imakupash rikurikpika, charishito. Hansi kurukukuna rikurikpipish ay ninchiklla chayka ña. Ña manchachin. Ña tukuyta manchachin. Chayka, kunan hora shuk rimaymanta rimakrini, es murupi shuk kuru tiyashkamanta. Chayka chay ñawpa pachapika nachu na yapa gentekuna tiyan kashkanchikchu nin, sino que kunanpika ña shina kawsaykunaka illan, ñawpa, ñawpa kawsaykunata rikushpaka. Chayka nachu kunan puntaka kurukukunallata hachunkuna, mashakuna, shina kawsan kashka nin, ñukanchik shina gentekunawan shina sawarishpa kawsakkuna, o ayllu tukushpa kawsakkuna kashka nin. Chaymi shuk ayllupika kawsashka nin shuk chukllu kuruku hachun tukushka nin shuk ayllu ukupi. Chay hachun tukushpaka kawsashka, pero payka siempre chukllu tantata, chukllu tantata, chukllu tantata, cada punlla yanush shuyan kashka nin, kusa muyunkakaman, suegra muyunkakaman, pero chukllu tantataka rurakunlla, rurakunlla, rurakunlla kashka nin chukllu tantata cada hora. Chayka ña shina cada hora chukllu tantawanlla kakpi shuk punllaka suegra llukshishka nin chakrata chapankapa ña chukllu pukukunkayashpa. Ña chay chukllu pukukunkayashpa rishpa chapakrikpika chakrata purikushka nin, chayka chuklluka ña charlashka, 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 pallashka, pallashka, pallashka kashka nin. Ña shinapika imapita shinapacha apan yari yashpa, ña rimari, rimari, rimari purikushka nin, rimay, rimay. Shinashpa chukllukunata tispishpa rikushpa, tispishpa rikushpa purikushka nin. Shina tispishpa rikukushpa purikukpi shuk chukllu juruku, shuk chukllupika mikukushka nin, raku gushtu chukllupika mikukukpika, ajan, kan ismami chashna chukllutaka tukuchikushkanki, nishpaka yanka shina japishpa kanka, shina silluwanka chawpishkalla, chawpikpika yanka chawpishpa, shina jurukuta shitakpika yanka wachupika shina wachu junda shitarishkalla nin, jaykata yanka ñawi shina anchayakshnalla shinashpaka ña chuklluka wachu junda ña gente wañushka sirikushka nin, chay ña chawpirishka, shina chawpirishka, chayka ña wasiman chayashpa rikpika jachun ña illashka nin, chayka de veras jachun wañushka nin. Chaypi ña arrepentishpa shina wakashpa kakpipish ña chawpishkaka ña wañun, wañushpa kakpika ña pampashka kipa ña wasiman kutin muyukpika ña chukllu tantata rurashkaka ña illa kawsan kashka nin, ña ni más ña na chukllu tantaka rurashpa kawsan kashka nin. Chayka chaymi chukllu jurumanta rimay kan y shuk shuk wiwakunamanta rimaypish tiyan. Pero chaymi chukllu jurumanta, chukllumanta rimashpa ashtawan kan. Chayllami. Imashpata shina rimaykunata rimarin kashkayankita, yachachinkapak nishpa rimay. Ñukanchikkunata, wawakunata yachachinkapak. Bueno, chay ñawpa rimaykunataka riman karka es ñukapa jatukukuna, taytakunaka riman karka es valores nishpa rimanchik chayta, kawsayta yachachinamanta riman karka. Na shina kana o chashna kana o shina nishpa. I'm sorry. That's a problem with the camera. Yeah.